Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥыза-министр Геннади Гагулиа адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит Аԥсны аҳәынҭқарра адгьылҵакыра иахьаҵанакуа аидара мҩангага машьына дуқәеи иара убас зымҽхак дуу атранспорт рныҟәара аанкыларазы. Адҵа аҟаҵара излаҳәо ала, атәыла амҩадуқәа зхы иазырхәо атранспорт хкы акапан 40 тонна иреиҳамзароуп. Ари адҵа аҟаҵара иалнаршоит Аԥсны амҩақәа рҿы аҭыԥ змоу аконструкциатә елементқәа ироуа ақәыӷәӷәара аиҵатәра. Амашьына дуқәа рныҟәара ахылаԥшра рнапы ианҵоуп атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭеи аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциеи ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи. Адҵа аҟаҵараҿы излазгәаҭо ала, ари аус нагӡатә иаҵанакӡом арратәи иара убас амҩаргыларатәи техника. Амҽыша ашьыбжьон Аԥсны аҳҭнықалақь амшын ахықәаҿ игылоу адәқьан иақәлеит идырҳәырц. Ари ахҭыс азы аусҭҵаара шымҩаԥысуа еилыркаауан иахьа ҳкорреспондентцәа. Ԥхынгәымза 8, асааҭ 3 рыбжа еиԥш, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи усқәа русбарҭахь аҭел иасит, амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу ашәырырҩақәеи ахааи ахьырҭиуа адәқьан иақәлеит ҳәа. Быжьҩык усҟан зхаҭара шьақәыргыламыз ауаа адәқьан иҵагылаз аҭыҩцәа аԥара рымырхырц иалагеит, аха ирырымҭошәа анырба, рыршәырахьы ииасит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба иҳәеит, ақәылара иалахәыз аӡәы зҽаанкылоу, егьырҭ рыԥшааразы аусурақәа шымҩаԥырго. Амшын аҿыԥаҿ иҟоу адәқьан аҿы иақәлеит бжьҩык аҷкәынцәа. Уаҟа ирҭахын иргарц алафахәы. Иаразнак ианыҩнала, адәқьан аҿы иҟаз аӡӷабцәа рахь рҿынарханы ирарҳәеит, иҳашәҭароуп иҟоу алафахәы. Аӡӷабцәа иҟаз алафахәы ҳамаӡам анырҳәа ашьҭахьы, рабџьарқәа ҭыганы, амагазин аҿы иҟаз аиҳабацәа ирысуа ирыпҟаны икарыжьит. Иахьатәи амш азыҳәан аматериалқәа зегьы еизгоуп, аусура ҳаҿуп еидкыланы. Иахьа аамҭа азыҳәан дынкылоуп иақәлаз руаӡәык. Имаҳхит абџьар. Иҟаз зегьы рыԥшаара азыҳәан иахьатәи аамҭала аҩныҵҟатәи аусзуҩцәа зегьы аусура иаҿуп. Иҳәатәуп, амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу адәқьан зтәу Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуа шиакәу, уи ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырнагеит. Дара адҵаалеит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра. Ҳџьынџьуаа имҩаԥыргаз аиԥылараҿы ирҳәеит, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҭахызар ацхыраара шрырҭо ари аус аҭыԥ ақәҵаразы изларылшо ала. Иахьа ауаҩы ма азакәан дацәшәозароуп, ма анцәа дицәшәозароуп, ма аԥсуара дааннакылозароуп. Усоуми? Иахьа абарҭ ахызҵааракгьы ҳара, рыцҳароуп иахьысҳәо, аха ҳааигәара иҟаӡам. Уажәы иҟалаз ақәыӡбара даара имариоу усуп. Иҟалаз ақәыӡбара ада изыхҟьаз еилкааны, даҽазнык абри аҩыза ҟамларц азы, ҳазегьы ҳажәҩахырқәа ааибыҭаны, аибашьраҿы аџьабаа збаз, ҳажәлар иахьа унеишь-уааишь ҳәа раԥхьа игылоу, ҳаиҳабацәа, ҳаинтеллигенциа, насгьы ҳҳәынҭқарра напхгара азҭо, ҳчынуаа, рыжәҩахыр ааибыҭаны, рыхшыҩ ааибыҭаны, рҟәыӷара ааибыҭаны, абри аус аҵыхәтәа ԥырҵәароуп. Уаҳа абри аҩыза ҟамло, ажәларгьы абри аҩыза акәымкәа, аус бзиақәа ирылацәажәо аҭагылазаашьа рзаԥырҵароуп, ирзаԥаҳҵароуп ҳазегьы ҳамчқәа еибыҭаны. Жәлар реизараҿы адепутатцәа алацәажәаны иақәыӡбеит адәқьан аҿы аҭыԥ змаз ақәылара. Ихадароу зҵаараны ҳдепутатцәа абри иахьа акыр иалацәажәеит. Абас амилаҭ рԥырхагахаша, амилаҭ политика ианымаало, ауаҩра ианымаало, сара сгәанала, ари хәыҷык иахҭысқәа, уажәы аҭагылазаашьақәа ҳхырхарҭақәа зеиԥшроу ала, хәыҷык аполитикатә ҟазшьа амоуп. Ҷыдала аӡәы иҟаиҵазшәа, аӡәы идҵа нарыгӡошәа абас агәаанагара роуит ҳдепутатцәа. Ари аҩыза ҟазҵо ауаҩы хара имхәыцуа, ԥхьаҟа дымхәыцуа, хықәкыс имазаалакгьы, рыцҳашьара имоуроуп. Иазгәаҭатәуп адәқьан зтәыз аԥшәмеи иҩызеи иареи аҳақьымцәа рыцхыраара шырҭаххаз, уажәы дара ахәышәтәырҭа аҟнытә иоурышьхьеит. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә партиа «Аԥсны» аԥшьгарала иахьа имҩаԥысит ареспублика Аконституциа аԥсахрақәа ралагалара азҵаарақәа рзы аилацәажәара. Уи иалахәын апартиақәа «Амцахара», «Иакәу Аԥсны», «Аинар», Акоммунисттә партиа, иара убасгьы ауаажәларратә еиҿкаарақәа, аҳәса аполитикаҿы, «Аԥсадгьыл», «Аԥсҳара» уҳәа убас егьырҭгьы рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи зныкымкәа аилацәажәарақәа мҩаԥыргахьеит. Урҭ рлҵшәақәа ртәы иҳәеит апартиа «Аԥсны» ахаҭарнак Ахра Арсҭаа. Аилацәажәарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарра анапхгара аҭараҿы амчрақәа реихшара. Ари азҵаара ықәдыргылеит апартиа «Аԥсны» имҩаԥнагаз аизара ду аҟны. Абри иҳамоу агәынамӡарақәа, агәаагарақәа роума, нас, ҳарҟәыҵны иҳалшозар, аполитикатә хдырра убасҟак иҳамазар, ҳлатәаны, ҳазхәыцны, ԥхьаҟатәи ҳус, иара аԥсахрақәа шаҭаху атәы зегьы аполитикатә мчрақәа аҳәара иаҿуижьҭеи иахьакәӡам, иахьакәӡам. Убри азын убри аԥсахрақәа иҟоу ҳалагап ҳәа убыс еибаҳҳәеит. Убри азы ақәҵарагьы ҳадаҳкылеит. Убри инаркны ҳара ҳаҿуп убри азҵаара иахьынӡалшо аполитикатә мчрақәа аилацәажәарақәа ҟаҳҵахьеит, еиуеиԥшым, иҳамоуп гәаанагара ҳара, досу аполитикатә мчра дара ргәаанагарақәа рымоуп, аха акны ҳазнеир, џьарак аҟны ҳазнеир ҳҭахуп. Макьаназы ацәажәарақәа иҟаҳҵаз, иҟоуп агәаанагарақәа иахьеиԥшу, иҟоуп иахьеиԥшым агәаанагарақәа, аха усгьы, егьа еиԥшымзаргьы, аурыс бызшәала иуҳәозар, компромисс ҳасабла џьарак аҟны ҳанеирц ҳҭахуп. Аконституциа аԥсахрақәа ралагалара аԥшьызгаз гәҭакыс ирымоуп апарламенттә алхрақәа рзы азакәан аԥсахра. Убри аан адепутатцәа рхыԥхьаӡара 35-ҩык иреиҳамзароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ирҭахуп алхрақәа апартиатә сиақәа рыла имҩаԥгазарц. Ирыԥхьаӡоит аԥыза-министр иаҭара азҵаараҿы апарламент амч еиҳазароуп ҳәа. Аԥшьгаратә гәыԥ Аконституциа аԥсахразы еиқәнаршәаз ажәалагалақәа ирылацәажәеит. Уи азы агәаанагарақәа еиԥшымызт. Ахәҭакахьала иҳәан Америка анагӡаратә мчы напхгара зҭо ахада шиакәу, убри аан аԥыза-министр дыҟаӡам. Аминистрцәа шьақәдырӷәӷәоит Асенат аҟны. Ҳара ҳҿы анагӡаратә мчы напхгара азиуеит ахада. Инапаҵаҟоуп аиҳабыра реилазаарагь ахьыҟоу. Дара иҽеимкәа аус руазар, акритика ззыҟарҵогьы иара иоуп. Апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа џьоукы ирыԥхьаӡоит Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы иҟаҵоу ажәалагалақәа зланаугӡо амеханизм ыҟам ҳәа. Дара ргәаанагарала, иааиуа ашықәсазы имҩаԥысуа алхрақәа раан ахадарахьы кандидатцәас иқәгылоу рпрограммаҿы ари азҵаара ҳаӡбоит ҳәа адырбар, абжьы роур алшоит. Ари ахшыҩҵак азҿлымҳара зуҭаша акоуп, аха уи азнеишьаҿгьы макьана агәаанагарақәа еиқәшәом. Аԥсны Азакәан Хада Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа реицәажәарақәа ирыцҵахоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба астандарти атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә хеилак анапхгара алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Иазгәаҭаны ирымаз имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рылҵшәақәа рзы. Аҳәынҭстандарт анапхгаҩы Гари Саманба иҳәеит агәаҭарақәа ишаадырԥшыз аилагарақәа маҷымкәа. Аекономика аминистр иазгәеиҭеит аусҭгылаҩцәа рганахьала анормативтә ԥҟарақәа рыԥсахра аҭахны ишыҟоу. Иҳәеит аҳәынҭстандарт ажәалагала ҟанаҵар иахәҭоу аԥсахрақәа шрылагалахо. Аилацәажәараҿы убасгьы ишьҭыхын агәаҭарақәа мҩаԥызго аусбарҭақәа реимадара азҵаара. Аминистр ажәалагала ҟаиҵеит иазхәыцырц агәаҭарақәа мҩаԥызго аусбарҭақәа зегьы рзы иақәу абаза ашьақәыргылара. Аԥсны аҳҭнықалақь 2503 шықәса ахыҵра азгәарҭеит амҽыша аҽны. Ашьыбжьышьҭахь асааҭ 6 инаркны аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хацыркын. Ақалақь ауааԥсыра ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа уи рхы аладырхәыртә алшара рыман. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абар шьҭа хышықәсоуп зегь реиҳа ижәытәӡатәиу, акыр шәышықәсақәа иргәылсны иаауа Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа амшшьира инарҭбааны ақалақь ахадара иазгәарҭоижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны дара еиҿыркаахьоу аусмҩаԥгатәқәа маҷым. Сынтәа ҳаҳҭнықалақь амш азгәаҭара хацыркын, идырым асолдаҭ ибаҟа азааигәара ахәыҷқәа рзы еиҿкааз аныҳәа ала. Араҟа ахәыҷқәа раамҭа ибзианы ирхыргарц азы аҭагылазаашьақәа рзаԥҵан. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Длиԥҳа илҳәеит, ахәыҷқәа рзы аныҳәа ҳанеиҿыркаауаз, ашәаҳәареи акәашареи рыдагьы ишрызхәыцыз аинтерактивтә хәмаррақәа. Ахәыҷқәа идмырдырӡакәа ҳақалақь аҭоурых ахьынӡардыруа аҭҵаара ҳҽазаҳшәеит, лҳәеит лара. Ақалақь акырӡа ижәытәӡоу, акырӡа зхызгахьоу, абзиеи ацәгьеи зегьы збахьоу, аха еснагь иқәыԥшу, аԥшӡара згым, зыуаажәлар фырхацәоу, аԥхьаҟа аизҳара зыԥшызааит. Иахьа ҳара Аҟәа ақалақь аҵара аусбарҭеи астудиа Арлекино ацхыраагӡатә школ аҿы еиҿкаауа еицымҩаԥаагоит ахәыҷқәа ирызку аныҳәа. Ара ишыжәбо еиԥш, акьанџьа дуқәа ыҟоуп, аинтерактивтә хәмаррақәа ыҟоуп, ақәгыларақәа ыҟоуп, ахәыҷқәа зҵаара ҭакла рықалақь аҭоурых шырдыруа шьақәдырӷәӷәоит. Сгәы иаанагоит, ауаа гәалаҟазаара бзиара рыманы еимпып ҳәа уаха. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахьӡ акырынтә иаԥсаххьан: Диоскурия, Себастополь, Сухум-Кале, аха иара шыҟац иаанхон, уи иацыз аԥшӡара, амра шәахәақәа, амшын еиқәа, аҿықә, архитектуратә хаҿра ихнаххьоу рацәаҩуп. Иахьатәи аамҭа ҳазааҭгылозар, ҳақалақь ахаҿра есааира еиӷьхоит. Ҳәарада, иҟаҵатәу шмаҷымгьы, иҟаҵоугьы умбарц залшом. Ақалақь ауааԥсыра ирҳәон бзиа ирбо рықалақь аҿиараҿы дара рлагалагьы шыҟоу, зегьы ҳаидгылар лҵшәақәа ҟалоит ҳәа азгәарҭон дара. Зегь раԥхьа иргылан исҭахуп абри уахьаалало ҳақалақь авокзалоума, аџьармыкьоума, убри ҳнапы адкылан ҳвокзал ҟаҵаны, иара ақалақь уахьаалало абри инхақәоу, инхогьы идрыцқьар хәыҷык, ахаҿра бзиахоит, зегь рыла ҳабзиоуп ус. Аҟәа иқәынхо зегьы пату ақәҵаны, иахьынхо акәша-мыкәша ицқьаӡа ианыҟаҳҵа, убысҟан ҳақалақьгьы анкьа аԥшра иамаз, асовет дгыла аныҟаз, зегь иреиӷьу, зегь раҳа иԥшӡоу, зегь раҳа ицқьоу ақалақь ҳәа абри ахьӡ аманы, абри ахьӡ аиоуртә еиԥш, зқьышықәсала убри Анцәа иааиҵааит. Ну, абарҭ аҿар изызҳауа абас еиԥш иԥшӡаӡа, ихааӡа иаԥылалар, есымша абас аныҳәақәа ҟалалар, убри зегь ҳзыҳәан ибзиахоит, ахәыҷқәа зегьы бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Агәабзиара, абзиарақәа, аамҭа бзиақәа ҟало Анцәа иҟаиҵааит. Даараӡа исгәаԥхоит Аҟәа. Иԥшӡоуп, ихаауп. Иҵегь иԥшӡахар сҭахуп, иҵегь ихаахар сҭахуп. Абарҭ ҳхәыҷқәа атәыла ԥшӡаҿы ихызҳауа ҳгәы зырҳауеит еиҳараӡак. Избо ала, хәыҷык, нас, хәыҷык ҳаиӷьхо ҳалагеит, ҳацәгьаӡам. Аҟәа ақалақь ахадара, акультуратә ҟәша ахаҭарнакцәа, ақалақь амш аҳаҭыр азы аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа алархәны имҩаԥыргеит аконцерт. Аҟәа ақалақь ахадара, акультуратә ҟәша аиҳабы Наала Ҳашыг-ԥҳа илҳәеит, ақалақь амш азгәаҭара традициак ишаҩызахаз, убри аан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ахьеиҿыркаауа аҭыԥқәагьы шеиуеиԥшым. Ҵыԥх ҳара имҩаԥаагеит Гәыма аплатформаҿы сынтәа, аҭоурыхтә ҭыԥуп, исимволуп иара Диоскуриа, иара иахьӡгьы ара иаҳәоит, ақалақь Аҟәа, Диоскуриа анкьа иахьӡын, ижәдыруеит, иара ахатәы ҭоурых амоуп. Ус иара илахҿыху концерт ҳасабла имҩаԥаагар ҳҭахуп. Аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа, ҳәарада, урҭ иаҳа иӡыргатәуп, насгьы аԥсшьацәа рацәоуп. Иахьа абра аҽазыҟаҵарақәа аныҟаз, иҳазҵаауан, иарбан шәақәоу ирҳәо, аԥсуа шәақәа рҳәома ҳәа, убырҭ реиҳа аинтерес рымоуп даараӡа. Ари амш аҳаҭыр азы еиҿкаан аныҳәатә концерт. Иадыԥхьалаз аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа ақалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи рзы ашәақәа нарыгӡеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликаҿы ауаа ахьынхаша аҩнқәеи ауадақәеи шмаҷымгьы хыҵакырҭа змам, мамзаргьы зҭаацәа ирҿыҵырц зҭаху ыҟоуп. Аха иҭацәу анхарҭақәа зегьы аанкылоуп. Ари апроблема ицәырнаго ауадаҩрақәа ирылацәажәеит Очамчыра араион ахадараҿы имҩаԥгаз аизараҟны. Еиҭеиҳәоит Алиас Қәарсаиа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга анхарҭатә ҭыԥ реиқәыршәаразы араион ахадара иадҵаалоз ауааԥсыра рацәан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аветеранцәа, ақырҭқәа зыҩнқәа рыблыз, мамзаргьы алыԥсаа дзауз. Иахьынӡалшоз ала, дара зегьы ирыҩыз арзаҳалқәа араион ахадара аганахьала ахаҵгылара аиуит. Ахатәы ҩнқәа, иара убасгьы аҩнеихагылақәа рҿы ауадақәа уҳәа имаҷым дара рыхьӡала иҟоу аҭыӡҭыԥқәа. Иуҳәар алшоит иҭацәу ауадақәа мамзаргьы ашәҟәы иҭагало амхыбрак ақалақь аҿы иҟам ҳәа. Аха изеиԥшроузеи аҭагылазаашьа иахьа? Аилатәараҿы изларҳәоз ала, Очамчыра ақалақь аҿы игылоу ахатәы ҩнқәа 4000 рахьтә 70% рҟынӡа ҭацәуп. Ашҭақәа ракәзар, аҳәыреи аҵиаақәеи рҭиаахьеит. ибжьырхуеит ақалақь ахаҿра. Хәыҩнык ихьӡала иҟаиҵазар, ма абас ииашамкәа џьара гхак аӡәы ихьзаргьы, ауаҩы аламыс зимоу ауаҩра зааиԥшра анзыҟоу даакылсны, абри нас ианаамҭаз абас ала ахаҵгылара соуеит, аха сара сымч-сылшара зхоума убри ҟасҵартә еиԥш, убри аҟынтәи мап ацәыскуеит ҳәа арзаҳал ҩыр, ҳа зегьы-зегь ҳаиҿнакаауеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иҳәеит аҭагылазаашьа шьаҭанкыла иԥсахымзар ада ԥсыхәа шыҟам. Убри аан иазгәеиҭеит араион ахадара рылшарақәа ахьынӡаҟоу ала аусурақәа шымҩаԥырго ақалақь ахаҿра аиӷьтәразы. Изныкымкәа ауааԥсыра ишрыларҳәахьоугьы, хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә 400 хы иреиҳауп. Араион аҭагылазаашьа бзиақәа амоуп хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьацәа ҭаауа аҟаларазы. Убри азы дасу аус ахьиуазаалакгьы алшарақәа аԥҵалазароуп, иҳәеит араион ахада. Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҿы инхо ауаҩы, убри еиҳау иарбан насыԥу ҳҳәынҭқарра, ҳҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы ихьӡ зху амҩаҿы абри иҩны, нас, аҭыԥ ахь иааимгартә еиԥш, алшарақәа имрыцқьартә еиԥш. Абра Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ ахуп ақалақь агәҭаҿы иҟоу адәы. Абра ахәымбыҽха, шьымҭан ианакны ахәымбыҽханӡа арахә ҳәуеит. Абри ԥсыхәас иамоу ҳажәлар абри ақалақь аҿы инхо рырахә абрахь иаармышьҭуа, абриҵәҟьа ҳзыҟамҵозар, амшын ахықә аҿы аԥсшьацәа ҳзаауеит, есышықәса бзиа ибаны Очамчыра иҭынчу қалақьуп ҳәа иаауеит. Ианааҭыҵлак ирбо амахҭра, амаҭҭра, абри ауп ирбо. Ҳара иахьынӡаҳалшо арыцқьарақәа ҳарҿуп, иҳалшо ахәыҷала, иара убригьы иаԥырхагоу еиҳауп, иацхраауа раҵкьыс. Ақалақь анхарҭатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Кәакәасқьыр араион ахада изеиҭеиҳәеит аҩнқәа аанкылан измоу зегьы ргәырҽшанырҵахьоу аамҭа кьаҿк иалагӡаны рынхарҭақәа ррыцқьаразы аусурақәа мҩаԥыргарц азы. Ҳа ҳганахьала иахьа нас аус мҩаԥаҳгоит, аҩнқәа, зхатә ҩнқәа нас, шәҟәыла, бӷьыла еиқәыршәаны иҟоу, инымхақәо, убырҭ иҳаԥшаауеит, ҳарацәажәоит, нас рнапаҵаҩны ақьаадқәа рымаҳхуеит, абас, абас, ишахәҭоу акәша-мыкәша дрыцқьарц. Аилатәара иалахәыз ари азҵаара иазкны ргәаанагарақәа рҳәеит. Алиас Қәарсаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынлазы 34, ҽынла 29, 34 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.